Tuonige kuboka jinsa kianda kwanya iwe wake lyoginga omonenone abakungwa bongete na abana bandendere ndega kunenge yonsi keragia gosinya saa 9 asubuhi Jogoo anasema ande kwa iwego tebanga moisonde narojoke baki agauti mukanono gaki bandendere yakora bwakire watabanga yabono yatabanga bwakire tuoni yasaba ngo monene bandendere lakini abasachambale araira kogona ataje tuburangiti tinsa kianda abakungumbale saa 9 yani badala ya kuomba ndiye anaendelea kungorongota ndiye anaendelea lakini wapendwa Byansinama ere Yesu omoyo sina rule tengo chaba kungwa bale gutigara batiga basata babakona erindogenda ali sitting room erindogenda ali asabu sabera okamarunso sabera musacho otwara chinga kichiabene chokoruana na nyansaye omotebyo monene tingo goteo ikagwanse seniri erindo seniri abana bana oseniri amate yane oseni ababisabane makobyara nanchandete nera musini amenye miyake menge alolekera bachokoro baye basiseniwe iwa gotebande osentige iwa. Get the point. Take a step forward.